Angan toto ne baw ne badenw. Anga segan ko doni ala kan sira ala nye. Ne baw ala kan sira ala nye. Ala kan ke lahara nyini baw ye. Ala kan ke dayoro nyini baw ye. Ama fo mo kana jiye nyini. Na wallahi ne ba ne bade. Ni jiye nyini ki fala. Ka nyini duskuna iba ko besa. Ala ko ka filate nyeta sa kelen kono. Ne kanu ni nye kanu kelen ta. Ala ka poda kanyi. O ko fe ne baw ne badew. Ame sharia ko mashiti fo ala. Ale de kilinye. Ni ko fe kisi ni nema ni barka. Ala ka jiri Mustafa kan sallallahu alaihi wasallam ne baw ne badew. Alhamdulillah hiji ko fe. Folo temelen ko fe. Ni yanga darsu folo ebi. Amena kuma kalandindo na karamugo. Anyi darsu chaman tiri kabwa kono. Abebe conseil segima. Nga ambena nanita. Ko fe ni Allah subhanahu wa ta'ala jena nae. Sigida were amena nanita. Kalandi akalana karamugo bulu. Qur'ane al-Qur'an wal hadith. Allah subhanahu wa ta'ala kat kitabu ba. Ali alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali kasuna. Karamugo ya kala san bisaba ani san saba. Abe karamugo bulu kalana. Allahu akbar kabira. Dunula karamugo bena labla domi. Akunga kalandi. Ne bi nyini ngani alai. Sampi saba ni saba kalan. Ni darsu jumen tiri ka wakono yen ngi labla ka doki. Ay nyakorata ka karamugo laje. Akon karamugo ye alai subhanahu wa ta'ala ka kitabu. Yen kalalila. Yen kala alakira ka suna baula. Sallallahu alaihi wasallam. Nga kuni sampi saba ani saba kono. Ni darsu shegi ni ta ikun darsu shegi. La hawla wa la quwwata illa billah karamugo yisigi. Ako Allahu akbar. Akon kalandi. Sampi saba ni saba. E pasi ka fuita ni bulu. Fu fen shegi. Fu darsu shegi. Ako karamugo nsirana. Ako kalandi nsirana nga kuma folo. Ni ma kuma ni mwoma tugu shita kono kodo. Ako nsirana kuma. Iye darsu shegi njumenta mbulu. Ako karamugo. Ako jiyete fuyi kumi ya irana tigumi. Ako karamugo. Amina fara. Kaso sayate. Ako karamugo. Dondola. Nani date yang shika kuma la jinye dugukule nkantugu. Obasa wanya ala ka wele jabi. Ako karamugo ame ala deli. Ame jo ala nyekoro domi. O kasoro. Min fo ane fanaye ambe ya chinyeti ya. Akon karamugo fen shegi. Afolo. Akon karamugo nye lajili ke jiyo kono. Na sofe hada madim be lajili fendo kanu. Ni lajili ke jiyo kono. Ni aso. Hada madim be dikelino ka fendo kanu damateme kanu yere. Ako karamugo. Ne fleli ke kata. Ne yaso ni fente kanu jiyo kono. Ala bino fara kabo nyokme keli ne bitadi kabo kono. Aya kapuma folo la mede. Ako karamugo ni fleli ke kata nyama nyaso bela jele fendo kanu. Allah. Allahu akbar la ilaha illallah. Subhanallah sanu ya bi alai. Ako nga nyaso. Wallahi kanu fenu nuna ina bede be fara abebe banka buibolo akibi labai kele na kaburu kono oli hato nyin kanu fenke bara nyuma yi mani femi te fa la hawe bara nyuma yi no darsu tay kasambi sabani sabakala kono akon karamugo akodi la nikini kani darsu tiri kabo ika sambi sabani saban kalan kono yin seme bara nyumana mafu ikanu jiye kono fo bara nyuman keli kakata alama kanu bara beke alakama ponte domina nine fatua bara nyuma ini na lete fara Allah
Allah subhanahu wa ta'ala mu fala kira hadisa kudsi la ala kira fefe ija kanu donu la nabi ni kanu femfa ala kira mao mai jajnyana je ka fe ne bena je mba donu la ala kira chugo jonja ku kaketi ku bina labani ala bulu ne ba muna jogo tenye muna anta nyere gla Allah subhanahu wa ta'ala ala kira kanu ni muye jogo nyuma islameya jogo nyuma muna ante gla alay muna ante bara nyuma ke ala kama muna ante sabali ala kama muna ante naflo ke ala kama naflo muna ante furu gele ku ala kama wallahi ne baro barake ala kama ala bitodi sadima akonya ye bara nyuma mo no de te fa kabu kono odi ato wallahi nyenga bara nyuma de ke fumita sadomino te farlaha ene bone badiu fi bonete nyumana ya ayyuhallazina amanu taqullu wa tanzur nafsin ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun he amunu ni maniara ayu alla je kablawnye ayu munde ke nyuma yala kablawira nya kabu kono ayu munge aka foi madogo na de ayu munge kablawira nye kabisa rakatula kabi nafla selula kabi mankuna ka makoro foto ka hasidiyato ka juguyato ka dabali juguto ki mirita dona ki miri seridona ki miri ki dale na je komisa amone la hawla wala quwwata illa billah ki sirki da sente tabulu teta munonte nyumanke ni don kama konya don koni nga bara nyuma de bena to kabu kono eme alaka ko koni ma fatwa ko fem bela jelebe sigi ene bawo balmo segina koy tewo segina jenjo segina ika bara nyuma de tora ni jugo man telefone kana shiju de bi nyaye ika sebendeu ika ko foli ye bara jugo mun ki dina ibe jigi kabu kono doromi iba lidi de ala ema ni ma fatwa kabu ba fone kajo ebe kabu ebe mo bolo shukoli la ni kataba nani me nyona ha ko ngajo akima si an folo yiku yanga ikanaje Allah c'est de trop ko kaba ko fembe ba kono ebe mindo ete mindo ko laje mu men kono shuba fo fuiti kono ako wenye bala yemi odi bia ini minana odi bia ye nyuma minke odi bia ne de toro ko tumuso ne de toro ko saukaso ne de toro ko tasumaso ne de toro ko nyene fingelen so ni ma barake ha ko ngajo ako ne de toro ko climatiser so ne de toro ko aljine na ko foroso ne de toro ko damu bele jele me nyo so mi kono ne de toro yo no aso ye nyuma nkede ne ba munante nyumanke ani nyuma inkato nyo fe anga mo ka pmatwe anga ko pmatwe anga na mo laje mo ni sardo mi bilaba Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko ri hato ko nyi bara nyumanke akaflana akunyi miri alaka ko ne haya dola wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsan 'anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa Allahu akbar Allahu akbar sadaqa Allahu al-azim karim masabaiti fo ako flana ne mire Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kando la ni darsu mun tire bulo ala ko koni jomi sanani Allah subhanahu wa ta'ala nye kanib sani benyo yali nye kibina tajoni nye ko komi ni nyinga afimana jema ki sege sege iklela ki ninkele jomu ya ninkele kabwa ni biwala akon karamogo nga darsu flana nyatiri bulo jomi ya ninkele kabwa ni biwala ni kofe kasa Allah subhanahu wa ta'ala ka benyo yali nye kabina tajon sege sege afitini na bilibili la Allahu akbar kabini kuwa ne haye mida domi ka tafsir mida nyaw wakali sema Allah subhanahu wa ta'ala ndar ninkele ka kleka bar nyuma chaman ke beni kumbe domi o kaso nsani ndunya o kaso nkeriteri ene ba wuchi ko bado dilla ka de wele he akonde hakini ninkele hakuma be warde bokata sumasa ako ma be warde boka glomi
ka wari bɔ ka dɔrɔgu ta aw ka hakɛ to ka wari bɔ ka jɛnɛya kɛ ka wari bɔ ka di soma ni dɔmaw ma a k'i b'a lajɛ kuma caman ala ko ta i bi effort de kɛ ka wari bɔ ka effort kɛ ka wari bɔ ka san ka taa fini haramuyalen san k'a dun kan bɛ kɛnɛma disi bɛ kɛnɛma fini bɛ adamaden dɔw la o tatɔ lankolon bɛ taama la ka bodi san ka pantɔlɔ san ka wari don mɛsi la k'a dun i kunna haramu tasuma ko wari de bɛ bɔ ka don a la la hawla wala quwwata illa billah a ko nka n den n b'aw ladi ka alijinɛ san a bɛ kɛ ni k'i ni kɛlɛ de ye ala wari tɛ bɔ misiri kɔnɔ don na dɛ wari bɛ bɔ bari kɔnɔ don na nka jama ka ca a ye misiri da ye wari bɔ t'a la ka don ka ala bato baraji baba baraji wawa nka i tɛ mɔgɔ sɔrɔ kuma caman min bɛ kɛ misiri la batola ye an kɛra hadamadenw la batola de ye an kɛra de seli bɛ se ka kan su ka cogo min ka wari bɔ jɔn bɛ wari bɔ k'i bɛ wuli ka dugu tilafɛ seli kɛ i b'i ni de kɛlɛ ka wuli ka su jɔ ala ye ka kuranɛ kalan i bɛ wari de bɔ k'a kɛ yan tuma dɔ i bɛ wari bɔ k'i denw ka kalan sara o bɛ se ka faamu nka hadamaden yɛrɛ i bɛ wuli de ka kuranɛ ta k'a kalan a b'i ni ala surunya i tɛ wari bɔ i bɛ sutura don i kan na wari bɔ ko b'a la a kɛli n kan b'o de ma n to a sanni ye wajibi de o ka wari bɔ ka mun kɛ ka wari bɔ ka tasuma san nka wallahi ala bato wari bɔ t'a la nka anw dɛsɛra e ma ala kira ye sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn de kɛlen don ka aljinɛ laminimini fɛn min ka go jɔ ni ye fɛn de kɛlen ka jahanamɛ laminimini fɛn min ka di jɔ ni ye ne b'a ala kan bɔ a ni dungɔ bolo a ko kabi n ye miiri allah subhanahu wa ta'ala a ka kuranɛ haya la ka miiri ko allah subhanahu wa ta'ala ko wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa فإن الجنة هي المحوى والله كبي ميلا لا دومي يميلا تفسير لا يبولو ada madin ki nin kele kabu jugumana ni mami nin kele ite ala so ki nin kele ki jo islam so ni dalate ku ife ko kansa assalamu alaikum ki kansam so fo soroma ka sabali halidu barakila ko ni maniate ni nin kele te ati so kuwa ni de miri ala ko jomunu nin kele ka kila ka sirambe nyoya linye ni ba abiti ni ngade naw mirlani naw me galonda nyogona wa naw mirlani na ame haramu ke halala e ka halala ke haramu ye naw mirlani na manga fota do naw mirlani na la ilaha illallah ko ibita benyo ya keni alaye wallahi be nyini nga fota yeta duskunata naw mirlani na est-ce qu'on m'a nindi nyama naw mirlani na on dade be wali sogola erbe miniti be seconde be ala kira ko sallallahu alaihi wasallam islam e ñoy badi ada dibila ka sugo tike ka dum ko se ki mo ñoko ko fo ika keto aka haketo aka ya fama kuma na fo chugo ika je bake ibafe alkaba kono sungalo kligan fe aka se ki islam e ñoko ko fo ka galonda la on be chugo dibi de sukun fina de sukun jara anjajo antiginye allah ku anjajo antiginye nyangata babulo sa babulo kabo ko dali babulo nyini ngali babulo abenyo ya libe abiti nyinga allah subhanahu wa ta'ala akanchi nyumana ne baw ni fefe kanu ya beba ni na fulo beba ni che kanu che beba abela ba ala bulo ni den kanu katema ala kan wallahi bela ba ala bulo demeti ko ni sanu kanu ibena saka sanu to ni ka bagon kanu ni fo kanu wani de kan kanu fe ni jere kanu ka balmaya kanu ka fini nyuma kanu ka mobile nyuma kanu ka to kanu ka dambe kanu dunula ni bebe na ba wataku yawman tarja'una fihi ila Allah aisha dunye duma bena tasiga Allah subhanahu wa ta'ala ma wayini be kanu wa be bana bi ala blanu num benye ala bi ala blanu num benye ala blanu num benye ala bladenye
ala bla chenye ite mori baraka kama ala bla denye wallahi ite ala kota kama ala bla nafulu nye ite ke nafulu ka jonye ala bla sanu nye ite ke sanu ka jonye ala bla fo nye ala bla dunya nye ite ke dunya dinye kabi ale ni medomi akunga darso flana nyini mbojena ka nyishi alama ki benyo yali labe ka klaka ke nyuma kele ka ninkele akasabana nyeflele ke kata adama deuma asabana akunga kamugo nyeflele ke kata adama deuma nyaso valeur ma fendo be bebulo valeur be mina unina udusukuna valeur bu fena kateme fembe ka ubulo Allahu Akbar. Nimiri Allah subhanahu wa ta'ala akakuwa ni haya doma. Nimiri alakakuwa ni haya doma. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Akumela ni kuwa ni haya imadomi. Allah subhanahu wa ta'ala ku fefe baubulu jiyan kono. Ka bebi na ban ko min mine ala bulu ko de ti ban Allahu akbar ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi femi be jombulu abe ba femi be ala bulu katiba la ilaha illallah mate seka manye mate seka machie mate seka mason mate seka maje ala de be mason ala de be maje ne ba abebe ala de bulu foite jombolo ako mirila ni kwa ne haye ma ikani tafsir madomi ni ya don odo ko samtigiyate laban ko wartigiyate laban ko finitigiyate laban nyin shi blasa kati boma ako karamu mbi bulu mana ginye fenfe so mbadi alama ako mirilo de la mana sanu so mbadi alama Mbado ko femi be jongbulu kabe ba femi be alabulo kate ba a chama ne be alabulo ni dodi abe dobla place la ala be klaka tasara chama dia aljanna firdausi ala kono nyado ko femi be jongbulu kabe ba ne bo mu be jongbulu sa mu be jongbulu ni girna ka girko jon ibe nami mayami na adama de unya ko ikile do kadu yele ma kunjugu kan ibe do talame kata do tafo ne baw hali sogoma mimbe kafini she mimbo di mo ma sokone bi taso ale de nyana kuma be fo mumbe mo ko bolo kana kenna mi may mumbe mo ko bolo kana kenna tabaye mumbe mo ko bolo kana kenye da flatigi mumbe mo ko bolo foite mo ko bolo femi ala bolo di te ba jike ala ikake islame nyumay ikasra ala nye siran wa jaharan dugo ani bangila wallahi mimbe ala bolo te ba abena di majina abe klaka hini la lahara ala kayinana ala kayafa amma ala kan jigi tugu ala kan jigi da Allah subhanahu wa ta'ala kilinka anga doko femi be ala bolo kati banfiyo ka chama de bilahara ki fefeke abebe kitabu kono Allah subhanahu wa ta'ala bolo nyumani jugumana la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ambe ala de la kayafama ala kanchi nyumana femi be ala bolati ba ene baw ay fleli ke sa ne mauma ala mi jonda e bakono ikaketo kabijilama haw kaketo ki yelma kani kana madi ka étape sur étape ka jina tike no ye ka klaki sega madona domi se fuiti mi me ala bolo ateba mi be jombula beba kani ku ka warika kesa katike la wane wallahi ke moye mo mi be sakatul jariya ou prépara yere ke moye mo mi dusku be katara ala kelema kontu débloqué ibe sa domi to don chama sarakata to ali ni mo makasame kafiru ya kusagoye saman chama ta ka duke meto ube nimisa kashila kaburu kono bi chama ta ka million chama to ala ninkunya don hay hata ala ka ko nimisa
wallahi nimisa shite diɲɛ kɔnɔ nimisa min ka jugu ka tɛmɛ saya kɔ nimisa kan ni n kun y'a dɔn c'est trop tard wallahi kaburu nunu ne baw aw ɲɛ b'a falen na a man di koyi a b'aw kɔnɔ ko nin bɛɛ bɛ sunɔgɔ la wa walima a b'a aw kɔnɔ ko nin ka di bɛɛ la wa min bɛ ala bolo a ti ban min bɛ jɔn bolo a bɛ ban a bɛna ba don dɔ la i bɛna kata Allah subhanahu wa ta'ala ma ala kan ci ɲuman na a ko a naaninan a ko n karamɔgɔ a naaninan a ko ne filɛli kɛ ka taa diɲɛ ma ka taa adamaden ma n y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka waso ni fɛn dɔ ye la ilaha illallah dɔw bɛ ka waso ni cɛɲa ye dɔw bɛ ka waso n'u ka kabila n'u ka danbe ye dɔw bɛ ka waso ni nafolo ye dɔw bɛ ka waso muso ɲuman bɛ n bolo dɔw bɛ ka waso ne ye den caman sɔrɔ dɔw bɛ ka waso du min bɛ n bolo a tɛ n fadenw bolo dɔw bɛ ka waso n bɛ baara ɲuman na dɔw bɛ ka waso ko ne kelen de jɔlen don ni du ye dɔw bɛ ka waso sanu caman bɛ n bolo dɔw bɛ ka waso n'u da ye dɔw bɛ ka waso n'u kɛwale ye nka n y'a sɔrɔ ala n ye miiri ala ka kuranɛ haya dɔ la n ye miiri ko ala ko inna akramakum indallahi atqakum n mako tɛ nin si la jɔn bolo n bɛ sanu di mɔgɔ ma min ye n ja n bɛ wari d'i ma n bɛ sanu d'i ma ne bɛ nin fɔ ye tuma bɛɛ ala bɛ sanu d'a jugu ma a bɛ fini d'i ma a bɛ den caman d'i ma a bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'i ye a tɛ limaniya d'a jugu ma a ti kɛ ala ɲɛ san ɲɛtɔ ye n'i yɛrɛ ye sanu bolo wari bolo fini ni du kana nisɔndiya ala barika da n ka kana nisɔndiya tuma min ɲɛ b'i dusukun karilen na diɲɛ kɔ ko diɲɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ k'a t'i dusukun na ala ko n tɛ filɛli kɛ ka taa ka fini ma ayi n tɛ filɛli kɛ ka taa denw ma n tɛ filɛli kɛ ka taa aw farikolow ma ne bɛ filɛli kɛ ka taa dusukun de ma n'aw ka baara a ko ne miiri ala ka kuranɛ haya la ala ko k'a mago bɛ mun na ko mun ka bɔ jɔn bolo ni fɛn bɛɛ ye a sanutigi a waritigi an bɛ diɲɛ girin na an yɛlɛla an jiginna an bɛ ka ɲɔgɔn dan finiko la an bɛ ka ɲɔgɔn dan nafolo an bɛ ka ɲɔgɔn dan denko an bɛ fadenyaw la an bɛ hasidiya ni juguya ni bɛnsɛn kɔniya an bɛ dabali juguw la an bɛ maakɔrɔfɔw la an bɛ lankolonbilaw la ka walicɛw fitinɛ ne ba anw dɛsɛra ka disa fitinin ta disa la nɔgɔma ala ko la nɔgɔma k'i sutura anw dɛsɛra ko n bɛ tubabuw bolo ko n ka baarayɔrɔ mɔgɔw tɛ sɔn ko n cɛ ma sɔn la hawla wala quwwata illa billah ala ko ta fana kɛra u ka soko ye k'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ko komi inna akramakum indallahi atqakum a ko wallahi ni ala jɔnw la samanti maaw la hɛrɛma ni si tɛ n bɛ to a pilasi kan i bɛ jɔ dɔ la dɛ i sirifu bɛ b'o la i bɛ jɔ dɔ la dɛ i bɛ taa sɔrɔ ala ka waliju ye ale tɛ so ɲuman kɔnɔ fini ɲuman t'ale bolo don min na Sayidina Umar a taara sanjideli kɛ sanji mana jaja miskina dɔ bɛ jɔn a bɛ jɔnya de la a matigi bolo ja waliju do a bɛ siran ala ɲɛ nka n'i nana sɔrɔ jɔn tɔw la ale t'a jate ale de bɔra Umar bɛ k'a bɛlɛn k'a ye a y'i bolo fila jan k'i ɲɛ kɔrɔtan ka ala wele yɔrɔ min san nana Allahu akibar inna akramakum indallahi atqakum fini tɛ sanu tɛ wari tɛ ala mago tɛ diɲɛ na kuma t'a kɔnɔ fɛn na a ye jɔn bila ka na diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka lahara de sɔrɔ cogo min n'a mago tun bɛ diɲɛ na a t'a di kafiri ma u ka tulonkɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a mago de tɛ diɲɛ na a mago bɛ min na o ye dayɔrɔ ye an ka dayɔrɔ ɲini an ka ɲini an ka kɛ jɔn min bɛ siran ala ɲɛ jɔn lafulen dɛsɛlen a taara tuma min a matigi fɛ k'a bɛ jɔn ɲini a ye jɔn bɛɛ bɔ a ko n kan tɛ nin ma n mago bɛ jɔn wɛrɛ la jɔn tɛ a ko dɔ bɛ a tɛ se foyi la seliji ta ni seli kɔ maa ɲɛnama yɛrɛ tɛ Umar ko nana ye a nana n'a ye a ko jaja e ye waliju de ye a ko Umar jɔn y'a fɛ a ko n'i ye n'i bɛlɛ n'i ye kuluwo la i ye ala wele san nana a ko Umar dalu fila a ko kabi ala ye n da n ye ala dɔn ala ye man da don wali kuma na min tɛ ɲɛ sira la Allahu akibar a ko Umar kabi n ye ala dɔn ala ye ma fɛn don dan tɛ min bɔ yɔrɔ dɔn a ko wallahi ni fila dafara i bɛ kɛ ala ka jɔn ɲuman ye ala k'an siran ala ɲɛ an bɛ ka waso ni diɲɛ kow ye a ye waso ni sarakati ye dugu la ala ɲɛ kɔrɔ
ne baw ne badenw don dɔ la musoman dɔ taara muso dɔ taamana ka ɲɛsi alakira ma sallallahu alaihi wasallam a bolo jeninen don a bolo kelen k'a ja a ko alakira nana i ka dugawu kɛ n ye sallallahu alaihi wasallam ne bolo jara yana n ka waso ni diɲɛ koyi a ye waso ni sarakati ye a y'aw bolo kɛnɛya a ka bakiluya bila wallahi a sanuba don n'a finiba don ne m'a fɔ nkalon don nka a ye ala ɲini a ka ala ta ni miliyɔn caman b'i bolo i hakili to yatimɛw la miskinɛw dɛsɛbaatɔw sentanw hɛrɛ bɛ min na o y'o de ye ne ba ne baden wallahi n'i tora diɲɛ ko i bɛ nimisa ne ba i bɛna sa k'a bɛɛ to a bɛna mun ɲɛ i ye n'ala ma hinɛ i la u b'a don gulɔ ni dɔrɔgu la k'a bɛɛ dun k'a ban k'a k'u sago ye la ilaha illallah ala kira ko n bɛ dugawu k'i ye nka a kɛ kun fɔ n ye a ko ala kira don dɔ la sun dalen sogo la n nana n fa ye fo a sara n ba sara n fa bɛ kawusara da la a bɛ ka ji soli a bɛ k'a di mɔgɔw ma a bɛ ka ji soli a bɛ k'a di silamɛw ma a ko n fa kun ka ɲi a bɛ siran ala ɲɛ funen sire kun don a ko ne fa ye diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ di ala ka jɔnw ma a ko ja ala ye ne fa ala y'a kɛ alijinɛ ye k'a d'a ma a ko nka a ko n ba kun man ɲi a ko ne ba kun tɛ se ka diɲɛ foyi di jɔnw ma fɛn kun b'a bolo ala y'a sɔn a ko kabi n ye n ba ye don min fo ka taa fatu don kelen de gɛrɛbu nan'i jɔ da la finikolon dɔ tun b'a kɛrɛfɛ a tun bɛ sogo tila la a ye kɛn dɔ meleke o finikolon na k'o d'a ma fo ka taa n sanba fɛn in ba bolo a de la ka kari ka fɛn min di ala ka jɔn dɔ ma a ko n sogora ka n ba ye tasuma kɔnɔ a bɛ ka jigin la hawla wala quwwata illa billah tasuma min jɔn tɛ s'a kɔrɔ tasuma min ala y'a préparé san 3 sankolo ni dugukolo tile 6 san 3 lahara tile 1 san 1000 o 3 a y'o kɛ ka tasuma min dilan k'a ka dimi bɔ so a y'a dilan bakilu ye a y'a dilan ala ɲɛ siranɲɛbaliw ye a y'a dilan hasidi bɛnsɛn kɔni wasobanci mushiriku jɛnɛyakɛla lankolon bilala ka walicɛw fitinɛ warikan donna kolonitigi buguni tafetigi a dilanna ye ala k'an bɔ ala kana ɲɛ d'a kan hadamaden bɛ diɲɛ na i dilanna i kana labɛn de kɛ dɔrɔn n'o tɛ jɔn ka dɔgɔn ta hadamaden kelen pilasi diɲɛ kɔnɔ tasuma kɔnɔ a ka bon yan ni Amérique ye hadamaden woro kelen tasuma kɔnɔ a ka bon maka ni Madina ye ni n kun b'a boli n tɛ se k'a janya dan fɔ i bɛ Amérique i bi yan n'i ye ji dɔ tasuma kɔnɔ den da la a nugu bɛ bɔ k'a to hami ni ji a bɛ balo a ka hakɛ to cɛ ni muso minnu jɛra yan lawa minnu bɔra olu la ka fɛn dɔw k'olu la ka ala subhanahu wa ta'ala ka tasuma kami k'o la fɛn nɔgɔlenw botoliju an bɛ ɲugun diɲɛ na an tɛ ka ɲuman kɛ o de bɛ taa k'i mini ji ye kiyama tasuma kɔnɔ jahanama kɔnɔ den a tulo fankelen a n'a kan fankelen san 500 taama ne ba jɔn bɛ se tasuma gɛlɛya kɔrɔ woro fankelen ni woro fankelen maka ni Madina janya i kelen plasi a ka bon diɲɛ ye la hawla wala quwwata an bɛ se ka sabali sinayaw kɔrɔ an bɛ se ka sabali kan sinayaw kɔrɔ an bɛ se ka sabali fantanya kɔrɔ ka sabali kɔngɔ kɔrɔ maa tɛ se ka sabali kaburu tasuma kɔrɔ a se t'an ye a ko n ye n ba sɔrɔ tasuma kɔnɔ a bɛ ka jeni sogo la a ko n den kabi n sara don min bɛ tasuma kɔnɔ a ye ba ɲininka ne ba mun y'a s'i ma k'i tun bɛ seli i tun bɛ sun san kalo 12 bɛ misiri kɔnɔ a ko ne den sara n donna tasuma la bakiluya n ma se ka kari ka ala ka diinɛ dɛmɛ ne ma se ka kari ka foyi di ala ka jɔn ma n sara ka warimugu to n kɔ n ma se k'a di ala ma a ko n b'o tasuma a ko nin ye mun fini kelen ni mun kɛ n y'i bolo yan a ko n ye min di geribu ma tuma kelen kelen ni y'ale dɔɔnin kɛ n da o de ye hinɛ don kelen dɔrɔn n ye kɛ ni finikolon min di hadisa jɛlen a k'i fa don a ko wa n fa bɛ alijinɛ kɔnɔ n bɛ taa ji minɛ a bolo ka d'i ma a taara o de la a ko fa ma a k'e bɛ alijinɛ kɔnɔ a ko ne ba bɛ tasuma kɔnɔ fa k'a ma sogo la a k'i ba kɛra bakilu de ye n kumana a fɛ ka dɛsɛ a ko bɛɛ b'i ta tɔnɔ na bi cɛ ni muso an ka sira la ɲɛ n'o tɛ n'an ma sira la ɲɛ an ta yɔrɔw tɛ kɛ kelen ye an kana an yɛrɛ nɛgɛ
akone faite jido di akika nata de kausara ji haram ya tasma kono dema akali yifa kumbirlen to sogola ka jisoli kabina da ba madoro tasma ya bulu jina nyelela ala kira ko sallallahu alaihi wasallam akumi do ki akunga kana nyo wereke ni maduna tasma kono kaba kausara ji haram ya rima ne baw ne badiw ni ngi fenani fen shiginde do ambe naninta ambe bita joya ka do nyini ka do ke alisa ka fo inna akramakum indallahi atqakum dum subangana yate sanu chamante warte finite jiete mami sanane alanya ka teme fen beka wodi hadama diwla samanti ala kan fara ko chama kulukan amba fo rabbana taqabbal minna إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.